Good day mga idol. Naanademi diri karon sa General Santos City. Dool lami aning planta sa Cargill mga idol para dunggo nami. Makita din nato mga idol kaning tulo ka bangka kalumbaan na og dagan. Kining isa gauna kusog kayo padagan mga idol. Mo na siya nakauna. Tapos karing duha gasunod. Gagukdaday po ning duha mga idol. Apit na maapsa na ning isa. Oops. Ala na apsa na gud mga idol. Galumbaan na yang tulo. Dool nami aning planta sa Cargill mga idol. Kay modunggo nami ani. Magdiskarga mi ani og kopra dia idol. Thank you so much for watching mga idol. Have a great and blessed day.